wuna for this afternoon, country people dem. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Dirty e no fine, but we no fit overhate dirty for seka say na the same dirty e dey give manure for thing dem wey we plant am. I say dirty e no fine, but we no fit overhate am for seka say na so so dirty e dey make thing dem wey we plant am e dey comot. Sango Tukumusu Kasa Achale for Buea side dey, na yi send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. This afternoon, we go begin na with the tori for inside town sef sef, tori for Douala. Make we take wuna go for that side for that Fampu Dagobert Market, as wey dem dey call am. Na part for Central Market for Douala here. Yesterday, business e no be happen. Yes, yesterday for that market, country people dem, business e no be pass for that market. Na for seka say wetin? For seka say gate e lock and population wey dem dey comot thing dem and put thing dem for inside motor for business people dem, dem vex after wey dem enter for inside their quarter. Dem say Kamamburu people dem enter for inside their quarter, knack knack some of their kombi dem. For seka that one, all place e be dey quiet. No market e no open yesterday for side wey dem dey sell medicine. For seka say people dem talk say any man wey e try for come open yi market place, yi business place, dem go show yi pepper. Na for seka why that wey the whole place yesterday wey na Tuesday, that market people dem dey sell na only medicine dem for that side. So for Fampu Dagobert field, just for side for Central Market, no one e no open. And sabi say the people dem dey vex after wey dem knack some their kombi wey e come helep for comot cargo for inside. The people dem dey vex after wey dem knack some their kombi wey e come helep for comot cargo for inside motor. Woman e talk say dem don thief eight carton for yi medicine. One time, one time, e go bring Kamamburu people dem say make dem come knack that boy dem. So after wey dem knack some of dem sotey dem carry dem go hospital, that boy dem too dem enter for market, dem talk say no market e no go pass yesterday, and na so too all place for inside market, all place e quiet. No man e no open store. Even gate sef for come for inside this side wey dem dey sell medicine for that side, all place e be dey lock. I say wetin? All place e be dey lock. No business place e be dey open for inside this market side so, country people dem. So as wey we dey talk, na so we see that market place for Douala, for Fampu Dagobert field, for that side so for Central Market, as wey e dey for Kasala Farm side. Na so we see am for Tuesday. Now so make we enter for inside tori for today. We be turn back for that side for that market for see, but we first enter na for inside quarter sef sef. Yes, we enter first for inside quarter for Kasala Farm. Make we start do that waka. Yes, make we start do am. Na inside the house this wey we enter, na the place this. You see that door? Na door this wey Kamamburu people dem come knack am, broke am, enter, meet up person for inside house, knack knack am, knack knack am, knack knack am sotey that boy face e high. Oh, na pa that wey na yi sef sef e be dey na landlord. See another boy, na one boy this wey dem knack yi, dem take na cover beer tear tear yi skin with am. I say dem take cover beer tear tear yi skin with am. Na yi that. Na gendarme people dey do that work so, or army people dem dey do the work on top the boy wey dey see so, country people dem. Na the boy this wey you see am. So we turn back for market. We turn back for market say make we see whether business don happen. Yes, today for inside market, business e don happen. People dem don open their business place dem. All man e don shidon for dey. So just for tell we say, as wey we promise wuna say we get for turn back for that place, we don turn back. And na just for tell we say, promise wuna say we get for turn back for that place, we don turn back. And na just for tell we say another boy wey dem knack yi, we hear say e dey for inside hospital. Yes, e dey for military hospital for Douala here. For that side, dem say e face e don high up for up, and e no dey even hear fine as wey we dey so so talk. The machine wey dem be wan look out for inside Laquintinie, dem say machine e don spoil, so dem carry e go na for military hospital. Na for there dem dey look out. Na the boy room this wey dem be knack knack yi, dem broke yi door, enter for inside, knack yi say na yi thief that carton dem wey that woman be dey talk am. And on top that one, even landlord sef sef e be hear small hot for seka say dem broke yi own door. Na that you dey see that boy skin, no? Na Kamamburu people dey do that work. Dem take cover beer, make am, make am, make am mark mark on top my skin. So na the one of the boy this wey e suffer for seka that thief wey e happen for that side so for Kasala Farm, for Fampu Market, place wey dem dey sell medicine. Na the place this wey dem dey sell medicine. So country people dem, na so we see that place today. Business e don turn back to normal for that market for Kasala, or dem dey call am say Fampu Market, wey dem dey sell business. Na so we see am, country people, na so we see am. Now so make we leave population sef sef e talk. Ambassador no fit talk all thing. Population e sabi plenty pass ambassador. So we be meet up pa for the house, pa for that boy house wey dem be knack am. The first thing wey we ask pa na say make e tell we wetin e pass for Monday sotey for Tuesday morning. Make we hear pa talk. That militaire dem, dem come knack the door. Time wey dem don knack the door, talk, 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 talk. Some pikin bin be for before for that militaire dem. Pikin talk say na house for Chinois. Dem enter for inside house. Time wey wan enter for inside house, no, na me pa wey I don grab for bed. I hop the more for wan comot, no. Na so that soldier wey dey comot for back, no, don see as e be I don hop the more so, no. That soldier give me the pim, dem enter na for house. Na so dem dey enter, no. Na so that boy dey grab for bed, dey grab for bed, no. Time wey wan grab for bed, wan hop the more for house. Na so dem dey enter, no. Na so that boy dey grab for bed, dey grab for bed, no. Time wey wan grab for bed, wan hop the more too, no. That Yes, so country people dem, na pa that. Before pa be wan go, we be try for ask yi make e tell we wetin e don hear concerning a person wey dey shidon for yi house, wey dem enter for yi house knack yi. Make pa tell we that one too. That pikin dey jail now, dem don knack yi na for hospital jail now wey e dey. But that one wey parent, we no fit know as e don be again. Dem say na thief, dem say na what, you no know. We parent, we no know. When that boy, e no dey humble, e no dey talk, e no dey make nothing. Dem don go talk say dem go look yi for inside some appareil. That appareil wey dem go look, dem say that appareil for Laquintinie, e don spoil. Small time me I dey for am, me too I grab. Dem say dem don kill yi for garnison militaire. Me I dey here, no $1 no dey for me wey I fit go for garnison militaire. Na pa that wey be landlord for that pikin wey dem knack yi for seka say dem talk say e thief carton dem for medicine wey be helep for comot for inside motor. Time wey we be enter for market for that side so, for that Fampu Market, we be meet up another business person wey sef sef be don come open yi store. We be try for ask am whether if business e dey pass and wetin e dey pass for inside the market. Make we hear yi. Fine, this morning. But yesterday, we don get many problem yesterday, sotey we no sell. But since this morning, we don open. Because for Wednesday, we get for open for 10 o'clock. Because na day wey dem dey sweep all place. But today, all people wey dey sell for market dey. And we dey sell. We don start sell. No problem no dey again today. So after thing wey happen for Tuesday, wetin you want am say make people dem do now? We don see police, we don go see chief of quarter, we don discuss. Dem don promise say dem go try for help we for work for good condition and security. Okay. For work for good condition and security. Okay. Yes, so na one business man that wey e sef sef e no be open yesterday, but today e don open e store. Na for talk say thing dem don start dey happen small small for inside that market wey dem dey call am say Fampo Market, na place wey dem dey sell medicine dem for inside Central Market. Now so we go enter for another tori. We left that chapter for that market. We enter for this chapter for this Mbanga wey big man for that side so for gendarme wey dey look out road for side for Nylon dey bring am for yi office. Tori wey e enter for we ear, this mbanga wey wuna dey see am so, dem say na some okada man e carry am for yi back. As wey the okada e get some small fall, e fall for down, e left okada with bag wey e carry am. So other one dey bring am, dem come give am for big man for inside this gendarme wey dey look out road. And na so we dey talk, this bag for mbanga na 100 kilogram, according to wetin wey dem tell we, according to wetin wuna dey see am sef, 100 kilogram for mbanga wey dem catch am. Okada man sef sef, e don run enter for Sosongo. Dem never sabi side wey okada man e don run enter. So big man for gendarme wey dey look out road for Nylon side, e don talk say dem go burn this mbanga, dem go go keep am for some side, burn am, so that dem go continue for make investigate for catch the okada man sef sef wey e be dey carry the mbanga. As so I tell wuna, okada man e don run enter for Sosongo. So so for inside tori for this afternoon, since we dey talk chapter for gendarme, make we take wuna go for quarter wey dem dey call am say Sodikombo. Na for that side wey dem dey call am say PK 13. Na for there wey new gendarme e don enter. But road for reach for that gendarme place na different level. I say road for enter for that new gendarme place wey e dey for that side for Sodikombo na different level. And as wey the flag for Cameroon e dey fly for air, na so too the population e dey glad plenty say dem don put dem gendarme place for inside. Na so too the population e dey glad plenty say dem don put dem gendarme place for inside Sodikombo side dey. And na so too we dey hear say for this chapter for this gendarme wey don tanap for dey, plenty thief people dem wey dem be dey use for work for that side for PK 9, PK 8, PK 11, PK 10, PK 12, PK 13, all corner so dem don run comot. But problem for reach for that brigade place for gendarme na the road, and even motor sef, the new brigade e no get am. Yes, new brigade e no get motor, so dem get problem for road. When rain e fall, dem wan kam report even thief man, dem no fit run comot for outside for go catch the thief man for seka say road e wowo. So all the one dem so, chapter for road and chapter for wetin, chapter for motor wey dem no get am, na all the thing dem that wey dey worry this new brigade wey dem don just put am for inside quarter for Sodikombo. But population dem dey glad for seka say since wey the thing enter for inside their quarter, since brigade for gendarme enter for their quarter, thief people dem sef sef, dem don run enter for sosongo. Dem dey work na for different side dem. Yes, dem dey work na only for different different side dem. So country people dem, so Sodikombo people dem now so, dem fit start sleep with all their two eye dem lock. But the problem na say when rain dey fall, dem call gendarme people dem, dem no go fit run comot catch thief man. Dem no get motor. Road sef sef e wowo, for enter for there na trouble. Make we hear dem talk. Just now we dey sleep fine, we no get problem again. Na that side road, e fine say dem fix we road. Na all thing wey we dey find am that. Dem be thief for here, dem be handball we and na bandit. But from how brigade don come, we no dey hear that thing again. Yes, we get na problem for road just now. We dey want say dem fix we road. We are very glad because this brigade bring we plenty change for this quarter. Because you know, before, the thief we dey for here plenty, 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 plenty. But now today, all thing dey go. I dey waka, I fit pass here for 2 o'clock for night, 3 o'clock. Yes, so na people dem. I fit pass here for 2 o'clock for night, 3 o'clock. Yes, so na people dem that for that side so for Sodikombo, for PK 13, PK 13, dem dey glad for new brigade wey dem don put am for there. But the people dem sef sef, we dey hear say dem no get motor for even go catch some of the thief people dem when dem kam report for dem. We go enter for palava for social amenity. Njombe side na place wey we enter for dey. Fine town when we look am. Even for outside, e fine. But the people dem dey suffer. I say Njombe people dem dey suffer. For drink water na different thing for Njombe people. I say Njombe people, that water wey dey see am dem dey wash for inside, na the same water wey dem dey do wetin? Dem dey carry am go drink for house. Na the same water dem dey go use am cook. Na the same water dem go use am wash clothes. Water for tap e don go holiday. Yes, water for tap e get public holiday for that side for Njombe. For seka that one, population dem get for enter for truck, find water, turn turn, find place wey dem go see some place wey e look like say na tank e dey dey, wey dem fit tanap for line for carry water. But if you come late too, trouble dey for your back. See mami, mami dey struggle. Na only people dem wey dey get borehole dem so like the one, na dem dey hear fine. For seka say when borehole e come so, dey fill up that their tank, people dey tanap for line buy water. I say buy water. But the one dem wey dem no fit buy am, wusai dem dey go? Na for that water. Water wey toilet e dey enter, water wey dem dey wash e enter, water wey any man e dey come do e own kind of thing dem, e only for inside. Dem go go carry that water drink am. Water wey dem dey wash clothes for inside, pikin dem dey wash for inside, all thing. So Njombe people dem dey talk say make people dem wey dey dey on top chair sidon fine. Dem say time for vote dey come, make dem sidon fine for on top their chair, for seka say dem want water. Water na thing wey Papa God don give am for njoh, so make dem no make people dem suffer. Tap dem, dem dey public holiday. Dem don deny say water no go comot for inside their skin. So by force public holiday for tap dem for inside public holiday. Dem don deny say water no go comot for inside their skin. So by force public holiday for tap dem for inside Njombe. Make ambassador no talk yi one. People dem for Njombe, wuna helep yi talk. We no get water for here, we dey suffer for water because water for SNEL no dey comot. But time wey water no dey, all man dey go na for Mbwale. That one for Mbwale, e dey give we sick. Typhoïde, paludisme, kam kam, all the time you dey drink, you dey shit na blood, you dey piss, pikin dem dey piss blood. Njombe plenty. And na fontaine no dey for Njombe. If I say you go for Mbwale, I tell you, you go for Mbwale, all we get na for doctor. With yi pikin dem, with yi sef sef. Na 2 months this, we dey for suffer. We dey for popo suffer, we mami dey for suffer, we pikin, all we dey for suffer because water no dey. Go carry water from Mbwale. Mbwale na some river wey dey for we for Njombe here. Other one na Tonde. Na water wey people dey wash inside and na water wey e no fine. People don build house all around that river. Dem don dig latrine all around. Water for that latrine dey go down, enter for inside that water. Na that water we dey drink, na that water dem dey wash with am, na that water we do all thing with am. After, people dey sick. Yes, so na so life e dey waka for side wey dem dey call am say Njombe, country people dem. Now so make we enter for inside palava for this sick, we enter for health. Palava this thing wey dem dey call am say polio. For true, for true, polio na thing wey e no fine. Yes, I say polio na thing wey e no fine. And na for seka why that wey minister for palava sick people dem, e don decide say make dem do wetin? Make pikin dem get polio this thing for their skin. We fit enter for that palava for polio. We go take wuna, we go talk that chapter for polio, maybe another time when we meet up for this side. Now, so make we enter that chapter for polio, maybe another time when we meet up for this side. Now, so make we enter for tori wey newspaper dey talk this afternoon. Country people dem, tori wey newspaper dey talk this afternoon. Make we enter for inside the tori wey newspaper dey talk. The Guardian Post wey dey for outside this morning time, e dey tell we na some correct tori for that side. Say two Ambazonia people dem, head boy dem wey dem be catch dem with Sisiku Ayuk Tabe and yi kombi dem, dem don left dem, dem don go. How that one e happen? Na for The Guardian Post wey e don tell we for inside this morning time. Another question wey The Guardian Post dey ask am, dem dey ask am say wetin? Plan dey dey for up for carry Tchiroma go for outside country for go lick tea? Na the big question that wey The Guardian Post e dey ask am, as wey the Oga Issa Tchiroma Bakary, dem say yi skin e no dey fine. Normalization Committee sef sef, dem don give dem 6 months for continue for work for inside Fecafoot. Other tori dey dey wey wuna go read am for inside The Guardian Post. Nouvelle Expression too dey for outside this morning time, country people dem. La Nouvelle Expression e dey for outside this morning time. Make we enter for see wetin wey Nouvelle Expression get am. Nouvelle Expression, palava for Northwest and Southwest. Person wey dem suspect am say na yi sef sef e don dey help these people dem wey dey do am, dem dey do this palava for Northwest and Southwest. Na yi photo that wey Nouvelle Expression e show we for this early morning time. So for inside Nouvelle Expression, you fit shidon, you read other tori dem wey dem dey try for tell you say plenty people dem, dem don die for seka wetin? 2,000 people dem don die for inside chapter for public health sick. Na for enter for inside Nouvelle Expression for sabi all that one dem wey dey take pass. Messager too, e dey for outside this today. Messager, e dey for outside. Dem dey tell we say UDM, e dey want am say make e shidon yi one, and minister for palava sport, yi sef sef e don deny. So for inside Le Messager, you go read tori wey e talk how say Philemon Yang, e don talk for ngomna people. So for inside Le Messager, you go read tori wey e talk how say Philemon Yang, e don talk for ngomna people dem for comot for outside, make dem dey look out now. FIFA sef sef, e don give another 6 months for Normalization Committee for continue for do yi work inside Fecafoot. Messager, e get all that tori dem. Now so, make we enter for inside the last newspaper wey dey for outside today wey we look am. Mutation. Mutation wey dey for outside today, so wey na number 2 day or number 3 day. E dey tell we na wetin? Palava march, march, march wey teacher dem dey be make am yesterday for Yaoundé. Teacher dem dey ask na their wetin? Money wey ngomna dey pay dem, and for say make ngomna e give dem, e integrate dem inside normal ngomna work, and na all the one dem so wey be happen, as wey dem too dey report for the tori say wetin? Normalization Committee 6 months for dem for continue for work for say make ndamba for country e go only for before, for before. Na the tori dem that wey we get am for wuna for this afternoon, country people dem. Even as wey confusion dey inside Batibo, we dey salute all people dem for inside Batibo this afternoon. Ma Prof, I sabi say you dey ever look tori anyhow wey e be. Even Captain Amugu wey dey for gendarme place for Batibo side, we dey salute all wuna this afternoon for this side for Douala. Bon appétit for people dem wey dey on top table. Ambassador go meet up wuna tomorrow for morning time. Make wuna hold am tight. Na so we see am, country people, na so we see am. Now so make we leave population sef sef e talk. Ambassador no fit talk all thing. Population e sabi plenty pass ambassador. So we be meet up pa for the house, pa for that boy house wey dem be knack am. The first thing wey we ask pa na say make e tell we wetin e pass for Monday sotey for Tuesday morning. Make we hear pa talk. That militaire dem, dem come knack the door. Time wey dem don knack the door, tok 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 tok, some pikin bin be for before for that militaire dem. Pikin talk say na horse for Chinois. Dem enter for inside house. Time wey wan enter for inside house no, na me pa wey I don grab for bed. I hop the more for wan comot no. Na so that soldier wey dey comot for back no, don see as e be I don hop the more so no. That soldier give me the pim, dem enter na for house. Na so dem dey enter no. Na so that boy dey grab for bed, dey grab for bed no. Time wey wan grab for bed, wan hop the more for house. Na so dem dey enter no. Na so that boy dey grab for bed, dey grab for bed no. Time wey wan grab for bed, wan hop the more too no. That Yes, so country people dem, na pa that. Before pa be wan go, we be try for ask yi make e tell we wetin e don hear concerning a person wey dey shidon for yi house, wey dem enter for yi house knack yi. Make pa tell we that one too. That pikin dey jail now, dem don knack yi na for hospital jail now wey e dey. But that one wey parent, we no fit know as e don be again. Dem say na thief, dem say na what, you no know. We parent, we no know. When that boy, e no dey humble, e no dey talk, e no dey make nothing. Dem don go talk say dem go look yi for inside some appareil. That appareil wey dem go look, dem say that appareil for Laquintinie, e don spoil. Small time me I dey for am, me too I grab. Dem say dem don kill yi for garnison militaire. Me I dey here, no $1 no dey for me wey I fit go for garnison militaire. Na pa that wey be landlord for that pikin wey dem knack yi for seka say dem talk say e thief carton dem for medicine wey be helep for comot for inside motor. Time wey we be enter for market for that side so, for that Fampoux market, we be meet up another business person wey sef sef be don come open yi store. We be try for ask am whether if business e dey pass and wetin e dey pass for inside the market. Make we hear yi. Fine, this morning. But yesterday, we don get many problem yesterday, sotey we no sell. But since this morning, we don open. Because for Wednesday, we get for open for 10 o'clock. Because na day wey dem dey sweep all place. But today, all people wey dey sell for market dey. And we dey sell. We don start sell. No problem no dey again today. So after thing wey happen for Tuesday, wetin you want am say make big people dem do now? We don see police, we don go see chief of quarter, we don discuss. Dem don promise say dem go try for help we for work for good condition and security. Okay. For work for good condition and security. Okay. Yes, so na one business man that wey e sef sef e no be open yesterday, but today e don open e store. Na for talk say thing dem don start dey happen small small for inside that market wey dem dey call am say Fampoux Market, na place wey dem dey sell medicine dem for inside Central Market. Now so we go enter for another tori. We left that chapter for that market. We enter for this chapter for this Mbanga wey a big man for that side so for gendarme wey dey look out road for side for Nylon dey bring am for yi office. Tori wey e enter for we ear, this Mbanga wey wuna dey see am so, dem say na some okada man e carry am for yi back. As wey the okada e get some small fall, e fall for down, e left okada with bag wey e carry am. So other one dey bring am, dem come give am for big man for inside this gendarme wey dey look out road. And na so we dey talk, this bag for mbanga na 100 kilogram, according to wetin wey dem tell we, according to wetin wuna dey see am sef, 100 kilogram for mbanga wey dem catch am Okada man sef sef e don run enter for Sosongo. Dem never sabi side wey okada man e don run enter. So big man for gendarme wey dey look out road for Nylon side, e don talk say dem go burn this banga, dem go go keep am for some side, burn am, so that dem go continue for make investigate for catch the okada man sef sef wey e be dey carry the banga. As so I tell wuna, okada man e don run enter for Sosongo. So so for inside tori for this afternoon, since we dey talk chapter for gendarme, make we take wuna go for quarter wey dem dey call am say Sodikombo. Na for that side wey dem dey call am say PK 13. Na for there wey new gendarme e don enter. But road for reach for that gendarme place na different level. I say road for enter for that new gendarme place wey e dey for that side for Sodikombo na different level. And as wey the flag for Cameroon e dey fly for air, na so too the population e dey glad plenty say dem don put dem gendarme place for inside. Na so too the population e dey glad plenty say dem don put dem gendarme place for inside Sodikombo. Na for this afternoon, country people dem, big pa talk e dey tell we say wetin? Dirty e no fine, but we no fit overhate dirty for seka say na the same dirty e dey give manure for thing dem wey we plant am. I say dirty e no fine, but we no fit overhate am for seka say na so so dirty e dey make thing dem wey we plant am e dey comot. Sango Tukumusu Kasa Achale for Buea side dey, na yi send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. This afternoon, we go begin na with the tori for inside town sef sef, tori for Douala. Make we take wuna go for that side for that Fampu Dagobert Market, as wey dem dey call am. Na part for Central Market for Douala here. Yesterday, business e no be happen. Yes, yesterday for that market, country people dem, business e no be pass for that market. Na for seka say wetin? For seka say gate e lock and population wey dem dey comot thing dem and put thing dem for inside motor for business people dem dey vex after wey dem enter for inside their quarter. Dem say Kamamburu people dem enter for inside their quarter, knack knack some of their kombi dem. For seka that one, all place e be dey quiet. No market e no open yesterday for side wey dem dey sell medicine. For seka say people dem talk say any man wey e try for come open yi market place, yi business place, dem go show yi pepper. Na for seka why that wey the whole place yesterday wey na Tuesday, that market people dem dey sell na only medicine dem for that side. So for Fampu Dagobert field, just for side for Central Market, no one e no open. And sabi say the people dem dey vex after wey dem knack some their kombi wey e come helep for comot cargo for inside. The people dem dey vex after wey dem knack some their kombi wey e come helep for comot cargo for inside motor. Woman e talk say dem don thief eight carton for yi medicine. One time, one time, e go bring Kamamburu people dem say make dem come knack that boy dem. So after wey dem knack some of dem sotey dem carry dem go hospital, that boy dem too dem enter for market, dem talk say no market e no go pass yesterday, and na so too all place for inside market, all place e quiet. No man e no open store. Even gate sef for come for inside this side wey dem dey sell medicine for that side, all place side dey. And na so too we dey hear say for this chapter for this gendarme wey don tanap for dey, plenty thief people dem wey dem be dey use for work for that side for PK 9, PK 8, PK 11, PK 10, PK 12, PK 13, all corner so dem don run comot. But problem for reach for that brigade place for gendarme na the road, and even motor sef, the new brigade e no get am. Yes, new brigade e no get motor, so dem get problem for road. When rain e fall, dem wan come report even thief man, dem no fit run comot for outside for go catch the thief man for seka say road e wowo. So all the one dem so, chapter for road and chapter for wetin, chapter for motor wey dem no get am, na all the thing dem that wey dey worry this new brigade wey dem don just put am for inside quarter for Sodikombo. But population dem dey glad for seka say since wey the thing enter for inside their quarter, since brigade for gendarme enter for their quarter, thief people dem sef sef dem don run enter for Sosongo. Dem dey work na for different side dem. Yes, dem dey work na only for different different side dem. So country people dem, so Sodikombo people dem now so dem fit start sleep with all their two eye dem lock. But the problem na say when rain dey fall, dem call gendarme people dem, dem no go fit run comot catch thief man. Dem no get motor. Road sef sef e wowo, for enter for dey na trouble. Make we hear dem talk. Just now we dey sleep fine, we no get problem again. Na that so road, e fine say dem fix we road. Na all thing wey we dey find am that. Dem be thief for here, dem be handball we na Bangdi. But from how brigade don come, we no dey hear that thing again. Yes, we get na problem for road just now. We dey want say dem fix we road. We are very glad because this brigade bring we plenty change for this quarter. Because, you know, before the thief, we dey for here plenty, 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 plenty. But now today, all thing dey go. I dey waka, I fit pass here for 2 o'clock for night, 3 o'clock. Yes, so na people dem. I fit pass here for 2 o'clock for night, 3 o'clock. Yes, so na people dem that for that side so for Sodikombo, for PK 13, PK 13, dem dey glad for new brigade wey dem don put am for dey, but the people dem sef sef, we dey hear say dem no get motor for even go catch some of the thief people dem when dem come report for dem. We go enter for palava for social amenity. Njombe side na place wey we enter for dey, fine town. When we look am, even for outside, e fine, but the people dem dey suffer. I say Njombe people dem dey suffer. E be dey lock. I say wetin? All place e be dey lock. No business place e be dey open for inside this market side so, country people dem. So as we dey talk, na so we see that market place for Douala, for Fampu Dagobert Fing, for that side so for Central Market, as wey e dey for Kasala Farm side, na so we see am for Tuesday. Now so make we enter for inside tori for today. We be turn back for that side for that market for see, but we first enter na for inside quarter sef sef. Yes, we enter first for inside quarter for Kasala Farm. Make we start do that waka. Yes, make we start do am. Na inside the house this wey we enter, na the place this. You see that door? Na door this wey Kamamburu people dem come knack am, broke am, enter, meet up person for inside house, knack knack am, knack knack am, knack knack am sotey that boy face e high. Oh, na pa that wey na yi sef sef e be dey na landlord. See another boy, na one boy this wey dem knack yi, dem take na cover beer, tear tear yi skin with am. I say dem take cover beer, tear tear yi skin with am. Na yi that. Na gendarme people dey do that work so, army people dem dey do the work on top the boy wey dey see so, country people dem. Na the boy this wey you see am. So we turn back for market. We turn back for market, say make we see whether business don happen. Yes, today for inside market, business e don happen. People dem don open their business place dem. All man e don shidon for dey. So just for tell we say, as wey we promise wuna say we get for turn back for that place, we don turn back. And na just for tell we say, promise wuna say we get for turn back for that place, we don turn back. And na just for tell we say another boy wey dem knack yi, we hear say e dey for inside hospital. Yes, e dey for military hospital for Douala here. For that side, dem say e face e don high up for up, and e no dey even hear fine as wey we dey so so talk. Machine wey dem be wan look out for inside Laquintinie, dem say machine e don spoil, so dem carry e go na for military hospital. Na for there dem dey look out. Na the boy room this wey dem be knack knack yi, dem broke yi door, enter for inside, knack yi say na yi thief that carton dem wey that woman be dey talk am. And on top that one, even landlord sef sef e be hear small hot for seka say dem broke yi own door. Na that you dey see that boy skin, no? Na Kamamburu people dey do that work. Dem take cover beer, make am, make am, make am mark mark on top my skin. So na the one of the boy this wey e suffer for seka that thief wey e happen for that side so for Kasala Farm, for Fampu Market, place wey dem dey sell medicine. Na the place this wey dem dey sell medicine. So country people dem, na so we see that place today. Business e don turn back to normal for that market for Kasala, or dem dey call am say Fampu Market, wey dem dey sell business. Na